Baka ni kitai Iban nemu miring nyadi beketo cherita iya nunda ke ditusui penulis bup gerempung jerita tuai bansa Iban iya nya Nalong anak Buda sereta Jundi anak Chuat. Sempulang Gana tu siko ari anak Raja Jembu iya nya menyadi Sengalang Burung. Nyadi maya nya kebun sida Raja Jembu balat udu digasakka jelu siga. Meda utai balat nyadi baka nya, Raja Jembu lalu nyuruh anak pengkuan iya Sempulang Gana ngabas kebun. Peregi meh Sempulang Gana ke kebun dia iya meda siko landak benung makai utai tanam sida. Enda chamang-chamang, Sempulang Gana lalu ngentum landak nya ngena berayang. Landak nya telih lalu ngelarika diri. Sempulang Gana lalu nyidik bekau landak nya tadi. Ketegal iya sayau ke berayang nya. Pemendar iya nyidik, Sempulang Gana lalu datai ba siti lubang ke dalam. Iya tama ke dalam lubang nya, lalu rembus ba menua siti. Pemuas ke bejalai iya lalu datai ba pendai orang. Iya meda siko indu dara mandi dia lalu nanya iya, dini alai menua nya. Indu nya lalu nyaut. Iya madahka nama menua nya dikumbai orang teritis ai nangis, diirup nyambil manis baka beris ujan sayang. Lambuk ai nyuruk ke kiuk munyi pusin gasing pelayang. Tuai orang menua nya benama Raja Semerugah. Raja Semerugah ngembuan tematuk teluk tanah tau alai berumah mutarka mengeri. Raja Semerugah ke ngembuan batu tanah keterubah nyadi. Indu nya lalu nyuruh Sempulang Gana bemalam laban hari majak malam. Seduai betunda udi nuju ke rumah. Sambil bejalai indu nya madah ke Sempulang Gana sida serumah bisi penusah laban ulun tuai sida nya bendar sakit. Nya ke lama bejalai seduai datai di rumah. Dia apai indu nya ngelaluka iya duduk. Sempulang Gana betanya ngagai iya, lapa kebuah sida enda richah. Dia Raja Semerugah lalu madahka ulun tuai sida benung raya sakit lalu baka ke nadai tanda deka gerai. Sempulang Gana lalu malik ke tempuan. Dia iya tepedaka berayang chechuit ba rusuk apai tuai orang nya. Iya ngelala nya sigi berayang iya. Raja Semerugah nanya Sempulang Gana, iya nemu berubat ke enda. Sempulang Gana lalu madahka iya deka nguji. Maya ke berubat, Sempulang Gana minta puak kumbu serambar kena iya bebab ngambika orang enda meda iya nyabut berayang nya tadi. Udah tembu berubat, Sempulang Gana berandau baru enggau Raja Semerugah. Raja Semerugah besemaya Enti ulun iya gerai, Sempulang Gana tau jadi sereta milih siko ari tujuh iko anak dara iya. Nama agi, gaga meh ati Sempulang Gana. Ulun tadi nya nyau majak regas, meda baka nya Raja Semerugah ngasuh Sempulang Gana milih ni bagi anak dara iya ti deka ke Sempulang Gana. Sempulang Gana lalu milih endo endun serentum tanah tumbuh gegaruh tengah menua. Endo iyak cherindak tanggi buluh ngelayang di dandang danggul umai. Tang, anak iya nya udah ditanya sereta betunang enggau anak bungsu Remaung, iya nya Bujang Inin ke bejuluk Tegong Remaung Lubang. Raja Semerugah berunding. Pemuas ke berunding, iya lalu ngangauka ulun tuai sida ngasuh nesau semua orang datai ngabang. Bala ulun mega diasuh nyediaka pemakai dikena makai selamat ulun tuai sida ke udah gerai. Udah semua datai, Raja Semerugah lalu ngasuh ulun iya mantaika semua pemakai lalu dienahka ba mua Bujang Inin. Bujang Inin nadai malik kiba kanan lalu makai. Enda bebai-bai orang ke bisi dia. Udah tembu iya makai, Raja Semerugah lalu ngasuh ulun iya mantaika pemakai baru, lalu ditungaka ba mua Sempulang Gana. Sempulang Gana lalu ngambi daun buan. Lalu iya miringka pemakai ke diberi iya ngagai semua orang ke bisi dia. Lepas nya semua sida sama makai. Pengudah nya, Raja Semerugah lalu madahka tuju ke bendar iya ngaga makai besai nya, iya nya ka milih menantu. Laban udah meda chara sereta basa seduai lebuh makai tadi, iya madah iya milih Sempulang Gana laban basa Sempulang Gana manah lalu tau ditunda. Raja Semerugah bejaku munyi tu, Kenyau hari malam tu nyentuk ke dudi hari ila enti kita antu, kita lulu, kita petara, kita ini inda, kita ari bukit, kita ari langit diberi pemakai, pemakai kita enda tau enda dipiringka nunda basa pungkal sempulang gana. Pengawa miring agi dikemeran bansa kitai Iban ke agi mengkang megai pengarap lama. Pengawa miring tu digaga laban kena minta berekat ari Petara ngambika sida meri pemai pengidup nuju orang ke ngempu pengawa miring. Pengawa miring selalu iya digaga sebedau ngepunka pengawa baka Hari Gawai sereta ngintu pengawa-pengawa ke bukai baka Gawai Antu, Gawai Burung, Gawai Mangkun Tiang, Gawai Sakit, Gawai Nama Ketuah, Gawai Sandau Hari, Gawai Kelingkang sereta Gawai Kenyalang. Nyadi tu pengawa miring ke digaga lebuh Gawai 2019 ba rumah panjai kami. Miring tu nyadi maya lemai 31 Mei dalam urung jam dua. Pengawa miring dulu digaga ba ruai kami laban kami dia pun tiang. Lepas nya baru pengawa miring diteruska ke ruai bukai nitihka ripih. Enti baka kami dia ulih gaga dua tauka tiga pintu serentak ngambika pengawa jampat tembu. Laban nangika bala ujung setek nyin laun mandi nurun ke sungai. Enti baka atur rumah panjai kami semua mesti begari manah maya bebantai piring sereta sepemanjai pengawa miring. Kebuah iya laban maya nya kitai ngangauka Petara ngabang. Nya chara kitai bebasa ke sida taja nadai dipeda mua mata. Nama kereban kena miring? Okay, kereban kena miring nya baka tu, satu dua rukuk apung enggau semakau, pinang, sirih, kapok, kelait, asik, garam, pusok, ikan masin, asik pulut, sungki, ketupat, teluk manuk, pisang, penganan, penyaram, kuih chuan, kuih sarang semut, telaga, bulu manuk, Tumpe, rendai, mangkuk basuk jari disimpan siling nitihka tubuh sida ke miring. Nama kebuah kitai miring? Ke. Nama kebuah kitai miring ke satu iya nya meri basa ngagai Petara, agai bala di Panggau, agai bala bunsu antu sereta semengat Petara aki ini ke bisi dikangau ngagai pengerami ti ka digaga. Kedua, meri terima kasih ngagai Petara. Ketiga, ngiga berekat, tuah, pengerai, pengelantang sereta pengelikun. Keempat, ngaga niat ngiga pemujur pengawa baka bisnis, sekula, bejalai bulih kereja sereta enti kelia sebedau nurun ngayau. Kelima, pia mega miring dipejalaika maya bisi ngaga penyalah sereta minta ampun Petara enggau minta jaga ke mata sida baka bisi salah mimpi, pengawa pengawa salah, ngandung ngampang sereta salah burung. Ngagai sapa kitai meri piring? Sengalang Burung dikangau maya beperang Gawai Burung selalu digaga kena bebasa ke aki Elang Sengalang Burung sereta minta berekat iya. Raja Sempulang Gana dikangau maya bumai betaun. Raja Menjaya enggau Ini Inda dikangau maya sakit, gawai sakit sereta bemanang. Anda Mara maya benamaka tuah sereta gawai mangkung tiang. Selempandai minta berekat kawin beranak, gawai melah pinang. Raja Semerugah maya mungka tanah baru dikena bumai betaun betanam betupi. Keling sereta orang Panggau maya minta bantu ba perang ngetanka diri ari munsuh sereta minta bantu sida mai bala petara aki petara ini datai ngabang. Sereta busu antu maya salah mimpi enggau semengat bala aki ini ke udah nadai maya minta berekat sida Kena nunjukka basa agai semengat sida sereta maya gawai tauka maya agai kubur sida. Perlu diingat, piring tu enda tau dipigai orang sengapa. Orang ke kala bisi penyalah baka enchuri, munuh, butang, besalah ngereja pengawa jai enggau jelu tupi. Sida enda tau megai sereta ngereja piring. Sida mesti ngampun dulu muai dosa sereta nuchi tubuh diri empu ambika ulih megai piring. Naka tu meh pasal piring ti deka dikunsi aku enggau kita. Nyema bisi salah enggau silap, aku minta ampun. Iya ke manah datai ari Petara, iya ke salah datai ari aku. Nya aja, terima kasih, selamat Hari Gawai, gayu guru gerai nyamai. Betuchong baka bukit, bekebung baka langit, bepunchak baka jala, bulih duit, bulih ringgit, bulih anak, bulih telesak. Oohaa.